mag-aalaga la dito eh. Oo, tara. Ang daming bumibili. Kung ganun. Alas 12, sige la pagpinambalyo. Kunta nangangaturog nga alas 12, nangangaturog. Diri kay sige la pagpinamalyo. Kung kailan alas 12, saka magpipinamalyo. Kanina nga kuan, umaga, waray nabalyo. Ha? Salamat. Alas 12 na nagpinagising. Kay mao ngani, kanina nga kuan, umaga, waray nabalyo. At maya-maya ay dumating kami. Kay maaram ka kung ano nga diri nabalyo kay kanina nga aga. Kay nakaturog pa. Tapos an kuan, gin-iinutugan ngun-a. Gin-iinutugan kaya kuan, diri pa sira nabuhat. Tapos kung kailan ano, alas 12 na, saka magbabalyo na sira, kay di, wara naman utog na, diri naman nautog, di naman nautog an rabuto. Mao na ito. Tapos kung iba man dida nga maingengkanto, kung kailan alas 12, saka mabalyo kay Naibigay ko ang litrato ni Paul Malvar. Kuan, hadok man sira sa kuan. At matagal tinitibay. Di man sira nagawas, eh, diri alas 12. Kay mga engkanto iton. Ada liwat duha nga kalalakin-an. At kumunot ang noo. Ipinangkatatawa liwat nga kapistihan. Sige la, pambalyo. Nano liwat imo gibabalyo? Ah, oo. Sige la man gud ay pagpinamalyo. Sige la man gud pinamalyo. Parang kung diyan ka pumunta, pumasok. Kanina nga alas 12, ah. Kanina nga, kuan, umaga, ayaw pagpinamalyo. Yana nga alas 12, sige la pagpinamalyo. Sige la pagpinamalyo. Oh, ano sa'yo, kuya? Pambagta ka ulo, sige la baralyo. Ako'y taglima lang ngayon. Imbis na pagkunta nga alas 12, kay nangangaraturog. Diri kay sige ra ako, ah. Sige la. Sige ra, ah, baralyo. Diri na nautog. Kay alas 12, diri sira na, nagpipinanlalaki. Ang kuan naman, ang, aram mo, ang mga babayi, nagpipinanlalaki pag alas 12. Ang mga bakla naman, nagpipinanlalaki liwat. Tas ang tomboy naman, nagpipinambabayi. Kun ako sa kanra, napuro ko pag alas 12. Sige, kay sige la pipinamalyo. Sige la, nagpipinamalyo pag alas 12. Ito iba liwat na mga nagsa-sidecar dida, oh. Ito iba nga nagsa-sidecar, diri liwat nakaturog. Oo. Kay maaram ka, nag-aadi. Yun ang mga dilat na dilat. Dilat na dilat ang mata. Kahit mainit. Iton ang gising pagtanghali. Pero to, waray, ano, ba ito nakaturog sira. Oo. Pagtanghali, kay diri nira kaya ako ang paso, tapos, kuan, Ayan, akon binta, gimpan gani. Nauyamak siniyan ang mga kabataan. Kay pag umaga, diri sira nabalyo, kay turog na turog pa sira, kay akan rabuto, dako, tapos kuan, matigha, kaya diri mo na sira gagalawin, kay nautog pa, nautog pa. Kaya ada mo na sira higda habang nakaano, hawak-hawak. Pero pagtanghali, saka na magigising. Kay wara na utog a buto, kay tanghali na eh, patay na eh. Ayan na, Day. Patay na. Ada liwat ini nga duwa, sige.